أول من يدخلون الجنة, уггаре хьалха ялсамане чу гӀур верг а, юха тӀаьхьа ву а, уггар тӀаьхьа ялсамане чу гӀур верг а, царах лаьцна хьахор ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла-кх вай. أهل الجنة أهل شرف وكرامة، ومن دخل الجنة ونال رضا الرحمن جل وعلا فقد أفلح وأنجح. Оцу ялсамане чу гӀур берш шайн боккха лерам бийр болуш лераме халкъ ду иза Делан халкъах. Оцу ялсамане чу ваханарг, и кхеча хьуна Делан къинхетаме кхаьчнарг ву хьуна иза, везий сийлахь волча. Оцу ялсамане чу ваханарг декъала хилларг ву хьуна, ирсе хилларг ву хьуна. وكلما سبق العبد إلى الجنة, и лай ялсаманега хьалха мел воьду а, كان أعز له وأفضل, цуьнан иза кхин дозалла ду хьуна цуьнан, кхин дезий ду хьуна иза. Мила ву те тӀаккха уггаре хьалха ялсамане чу гӀур верг? Умматашха уггаре хьалха ялсамане чу гӀур долу уммат муьлхарг ду те? السباق إلى الجنة, оцу ялсаманенга сихо яр, هو سبيل المؤمنين, баккъала ийман диллинчеран коьрта Ӏалашо ю иза, وغاية الموحدين, АллахӀ цхьаъ винчеран коьрта Ӏалашо ю иза. Оцу ялсамане хьакъ берш бу уьш, ялсамане шен дуьхьа, шайн дуьхьа кхоьллинарш бу уьш. Я АллахӀ Дела цхьаъ винарш. أول البشر دخولا الجنة, оцу ялсамане чу гӀур долчу Делан халкъах уггаре хьалха муьлха гӀур ву те иза аьлчи, уггаре хьалха оцу ялсамане чу гӀур ву хьуна вайн элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولا شك أن سبق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم غيره في دخول الجنة. Цхьа шеко йоцуш вай хьакхетарг хӀун ду хьуна аьлчи, Делан элчанел хьалха оцу ялсамане чу цхьа а ца вахар, цо вайна билгалдоккху, и Делан элча АллахӀана гергахь моццул дукха везаш ву а, и Делан элча Делан халкъана юкъахь уггар лерамениг хилар билгалдолу вайна. И ву хьуна уггаре хьалха шен ялсамане неӀ хьайоьллинерг ву хьуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: أنا أكثر الأنبياء تبعا يوم القيامة وأنا أول من يقرع باب الجنة, аьлла элчано. Пайхамарш тӀаьхьахӀиттина хилла болуш болу нах, уггар дукха нах шена тӀаьхьахӀиттинарг хир ву ша, АллахӀ Дала цунна тӀаьхьахӀиттинчарах дойла вай. Кхана долчу къематдийнахь. Уггаре а хьалха ялсаманен неӀ тухунерг ву ша аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь вайн элчано боху: آتي باب الجنة يوم القيامة. Къематдийнахьа массо а хьесап, массо а вай бийцина болуш болу ша берриге а белхаша, уьш чекхбевллачул тӀаьхьа, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀегуллур бу, цунна тӀаьхьахӀиттина хилла болуш болнаш, цуьнан суннат дезна хилла болуш болнаш, Дела цхьаъ винарш цунна тӀаьхьахӀиттина тӀегуллур бу цунна. Уьзуш а эцна, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане неӀаре гӀур ву боху. АллахӀ Дала оцу дийнахь оцу элчанна тӀаьхьахӀиттина цунна уллехь хиллачарах дойла-кх вай. Эццехь хила маца къахьега деза аьлчи, тахана къахьега деза. Тахана къахьега дезаш меттиг ю. ТӀаккха элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: فأستفتح, неӀ схьаелла эр ду ша, ялсамане ларъеш, чоьхьа агӀо дош долу малико эр ду тӀаккха, мила ву неӀ тоьхнарг аьлла. Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ву, Мухьаммад ву ша эр ду боху. ТӀаккха оцу малико эр ду боху: بك أمرت أن لا أفتح لأحد قبلك. Хьол хьалха хӀара неӀ цхьанне хьа ма еллахьний аьлла, АллахӀ Дала омра дина хӀокху неӀаре дӀахӀоттийна дара ша. Аьлла, оцу малико дуьххьара неӀ вайн элчанна хьайоьллур йолуш ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн элча дуьххьара чу а волуш, иштта хьалха хир долуш ду. ТӀаккха вайн элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре а хьалха оцу ялсамане чу гӀур долу уммат ду иза. ХӀунда мугӀар таӀош ваийтина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайл хьалха дуккха пайхамарш дӀа ма баханера. Вайл хьалха дуккха элчанаш дӀа ма баханера, дуккха умматаш ма хиллера. Вай уггар тӀаьхьа уммат ма дара вай. Вай хӀунда хир ду те оцу эхартахь уггаре хьалха ялсаманен чу аьлчи, цуьнан бух хӀун бу те аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь билгалдо вайна: «نحن الآخرون الأولون يوم القيامة», аьлла. Ду, Дикка умматаш дӀа а дахана, къематде хоттаде хьалха тӀаьххьара деана уммат ду шуна вайниг. Амма эхартахь ялсамане чу гӀурчу хенахь уггаре хьалха чу гӀур долу уммат ду аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ونحن أول من يدخل الجنة», аьлла. Дуьххьара ялсамане чу гӀур ду шен уммат боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхидолу къаьмнашна, кхидолу умматашна, цаьрга бахкийта хилла болуш болу элчанаш харц бийр бу дукхах долу умматаш, шайга хьакхайкхина дац аьлла. ХӀара уммат вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хӀора пайхамарна а шен умматана хьалха тоьшалла деш уммат хир ду аьлла вайн Элчано. Муха тоьшалла дийр ду сан аьлчи, вайна, тӀаккха, вай дино Ӏамийна, хӀора пайхамара а шен къомаца муха къахьегна, царах цхьа иман ца диллар, уьш хӀаллакбар, массо а кепара, тӀаккха белхаш бовзуш бу-кх вайна. ТӀаккха хӀокху бусалба наха, хӀокху динехь болуш болу бусалба наха: «Я АллахӀ, оцу пайхамара шен къоман ахь дӀакхачадаьлларг дӀакхачийнера хьуна, и уммат, цуьнан уммат харц луьйш ду хьуна», бохуш, хӀора пайхамарна а шен умматана дуьхьал тоьшалла деш вай уммат хир долуш ду. Делан Элча чу вели, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара ялсаманен чу вели, Делан Элчан уммат тӀаккха уггаре хьалха чу дер ду, элира вай. И Делан Элчан уммат дуккха хир ма ду. Делан Элчан тӀаьхьабаьзнарш дуккха хир ма бу. ТӀаккха эцу Делан Элчан уммат юкъахь уггаре хьалха ялсамане чу мила вер ву те? Делан Элчан лорах ялсамане чу мила вогӀур ву те? Абу Бакр Сиддикъ ву-кх, Дела реза хуьлда цунна. Боккха боху буй. Абу Бакр Сиддикъ Делан Элчан лорах чу вер ву хьуна. ХӀунда? Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар тешаме накъостий хилла дела. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дика накъостий хилла дела. ХӀара дин дезаш и хилла дела. ТӀаккха шен са, шен даьхни, шен дерриге дахар, хӀокху латта букъа тӀехь ла илаха иллаллахӀ даржийта, хӀара ислам даржийта, Дела цхьаъ ван тӀехь массо а хӀума дӀаделларг вара иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин хила йиш йоцуш, шен кхачам боллуш, Делан Элча везнарг вара иза. Делан Элчан муьтӀахь хилларг вара иза. Вайн Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматехь уггар дукха везаш верг вара иза. «وهو صاحبه إذ هما في الغار», и вара хьуна Элчанца дӀалечкъинарг, и шиъ хьехан чохь дӀалечкъинчу хенахь, Маккин эли дийна а, вийна а хьавалийначунна 100 эмкалш ло шаьш бохуш, оцу денахь ша берриш а, и шиъ велаца тӀаьхьабевллачу хенахь, Делан Элчан уллехь верг вара хьуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И вара хьуна Делан Элча дӀаваллалца, Делан Элчан нийсса букъ тӀехьа дӀахӀоьттина, Делан Элчан букъ ларбинарг вара хьуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أتاني جبريل», иштта Жабраил деара шега, иштта ша куьг лаьцна Жабраило вигира ша, ялсаманеш гайтира шена тӀаккха. «فأراني باب الجنة», тӀаккха ялсаманин неӀаршах цхьа неӀ гайтира шена, «التي تدخل منه أمتي». Муьлха неӀ ю иза гайтинарг аьлча, шен уммат чу дер долуш долу неӀ ю-кх. Делан Элчан уммат, Делан Элчанна чу дер долуш шен неӀ ю-кх. Эцу ялсаманин. И неӀ шена гайтира аьлча, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо элира: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, وددت أني كنت معك حتى أنظر إليه», да висийла, хьоьца хила а хилла, эцу неӀаре хьажур вара ша. И неӀ ган лаьаш вара хьуна ша аьлла, хьоьца хила велира ша аьлла, цо и элира боху. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أما إنك يا أبا بكر», Абу Бакр, хьо, «أول من يدخل الجنة من أمتي», шен умматехь болчу нахана юкъахь уггаре хьалха эцу неӀаре йолу чу вер верг хьо ву хьуна аьлла. Иштта хьахийна деана хьадис ду, Абу Давуда хьахийна долуш, хьасан долуш. Цундела эцна билгал долу вайна, Абу Бакр Сиддикъ, иза хӀокху бусалба динехь моццул лераме стаг ву иза. Дела реза хуьлийла цунна. Цунна, иштта массо а асхьабашна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла царна. «وفقراء المهاجرين أسبق الناس للجنة». ТӀаккха цу тӀехь уггар хьалха чу муьлш бевр бу? ХӀокху умматехь шайн неӀ ю хиъна вайна, эцу неӀаро Элча чу а ваьлла, тӀаккха Абу Бакр Сиддикъ хӀокху умматехь уггар хьалха чу а ваьлла, тӀаккха цул тӀаьхьа богӀуш берш, уггаре хьалха чу бевр берш. Уьш дер бу ислам, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьаъ волуш, ша берриге ширке эгна хилла болуш болу нахана юкъехь Дела цхьаъ варе нах кхойкхучу хенахь, и дерриге адам дуьххьара цкъа цунах кхаьрдаш, цкъа цунах боьлуш, цунна тӀехь хатта цӀераш тохкуш, шаӀир ву хӀара, бозбанчалла лелош верг ву хӀара, нехан барт бохош верг ву хӀара бохуш, поэт ву хӀара бохуш, наха шена тӀехь харцо юьйцучу денахь, и Делан элча бакъвина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна цунна тӀехь хӀиттичи, баккхий цатамаш хир буй хуушехь, цунна тӀехь шаьш хӀиттичи, шайн боккха кхерам буй хуушехь, кху лаьтта букъ тӀехь шайн ницкъ бийр буй хуушехь, хӀетте а и бакъо тӀе а эцна, оцу элчанна тӀехь хӀиттина хилла болуш болу мухӀажирунаш олу-кх царах. Дуьххьара иман диллинарш, Маккахь Делан элчанна тӀехь хӀиттинарш, уьзуш уггаре хьалха чубевр бу уьш. ХӀара дин бахьана долуш, шайн массо а бахамаш а Ӏадбитира цу юкъахь болчу дуккхачу наха. Шайн хьалхенаш Ӏадитинарш а бара цу юкъахь. Шаьш лайш боллушехь, шаьш ийман делахь, шайн даккхий Ӏазапаш лур дуй хуушехь, хӀетте а Делан элчанна тӀехь хӀиттинарш а бара цу юкъахь. Цара къа а хьийгира, уьш цхьа а дегӀ царах, хӀо исламах, шайн мел чӀогӀа даккхий таӀзарш дара, хӀо исламах уьш буху а ца бевлира, уьш кхера а ца белира. Цул тӀаьхьа Делан элчанна царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн бахамаш, шайн хӀусамаш, шайн мел долу дарж, шайн мел долу хӀума шайн нах тӀехь Ӏадда а битина, Делан элчанна царна хӀижрат дина Мадинате дӀа а бахара уьш. Цундела уьш мухӀажиринаш аьлла царах, уьзуш, тӀаккха церан хьалхе хир йолуш ву оцу денахь уьш ялсамане чу бахарехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха хьехабина мухӀажирунаша. Иштта ансараш хьехийна. МухӀажиринаш хьокъехь Дала боху: «الذين آمنوا», шаьш ийман а диллина, «وهاجروا», шаьш хӀижрат динарш, шайн дин дуьхьа, шайн Макка Ӏадда а йитина, шайн мохк Ӏадда а битина, кхечу махка, кхечу шахьаре дӀабаханарш, Мадинате дӀабаханарш. Цул тӀаьхьа: «وجاهدوا في سبيل الله», Делан некъа тӀехь гӀазоташ динарш, «بأموالهم», шайн даьхниций а, «وأنفسهم», шайн догӀмашций а. Иштта хьаха а бина Дала боху: «أعظم درجة عند الله», шена гергахь боху Дала, даржанаш тӀех даккхий долуш бу хьуна уьш. Кхечарел а даккхий даржанаш ду церан. «وأولئك هم الفائزون», декъала хилларш бу шуна уьш. ХӀинца декъала хуьлуш, жоьжахатин кӀелхьарбовлуш, ялсамане чу баха декъала хилларш бу уьш. Кхин тӀе АллахӀ Дала царна кхаъ боккхуш, кхечарел а сов даьккхина, ялсамане даржанаш хир ду царна. «يبشرهم ربهم برحمة منه», церан Дала царна кхаънаш боху, шегара къинхетамций а, «ورضوان», ша шайна реза хиларций а, «وجنات», ялсаманенашций а, «لهم فيها نعيم مقيم», иштта ялсамане ю иза, шена чохь цкъа дӀа а хедар доцуша, массо а ниӀматаш долуш йолу ялсамане ю иза. Хир бу уьш цу чохь даиманна, «خالدين فيها أبدا», даиманна хир бу уьш цу чохь. «إن الله عنده أجر عظيم», баккъала АллахӀ боху, шен гергахь йоккха ял ю царна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуна хаьий, элира цо цхьана дийнахьа, ялсаманен уггар хьалха шен умматехьа муьлхуш гӀур бу аьлла. ТӀаккха вукхара элира боху, АллахӀ Делий, хьо цуьнан элчий ву дика хууш аьлла. ТӀаккха элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أول من يدخل الجنة من خلق الله الفقراء المهاجرين». Уьш бу хьуна шена тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу мисканаш, мухӀажиринаша, иза уьш уггаре хьалха ялсамане чу гӀур бу аьлла. صفات أول داخلي الجنة, оцу ялсамане дуьххьара, оцу ялсамане чу боьдучеран, уьш церан куцаш муха хир ду те? Цу хьокъехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна вайна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара оцу ялсамане чу гӀур болчеран, церан куцаш, церан сифаташ муха ду, уьш муха хир бу, хьабуьйцуш, уьш хӀунда бийцина аьлчи, вай мелла шовкъе деш, вай мелла даккхийдайтархьама а, иштта вай тӀегӀертийтархьама а, хьехийна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо боху: «أول زمرة تلج الجنة». Ялсамане чу гӀур, уьш тобанашкахь гӀур болуш бу оцу ялсамане чу. Дуьххьара оцу ялсамане чу гӀур йолуш йолу тоба, صورتهم, церан куц, على صورة القمر ليلة البدر. И бутт буьззина схьакхеттачу буьйсана, полнолуние йолчу хенахь. Къеггина гуш хуьлу и бутт. Аккха а боцуш, кусок йоцуш, буьззина, къеггина хьагуш хуьлу иза. Оцу буьйсана и къегина хила болуш болу и бутт санна, шайн яхьаш къегина йолуш хир бу дуьххьара ялсамане чу боьдучеран, тӀаккха куьцаш. Иштта ялсамане чу гӀур бу уьш, لا يبصقون فيها ولا يمتخطون ولا يتغوطون. Дуьнен чохь тӀаккха долу хьал хир дац цаьргахь, багара шат яккхар, я мер марцӀан бан безар, я гӀуллакхе ваха везар, и белхаш хир бац церан оцу ялсаманен чу баханчу хенахь, цхьа а ялсаманен чу цхьанний хир бац и боху. آنية فيها الذهب, церан юуш, молуш, царна яар, дааларш, маларш хьалха дохкучу хенахь йолу пхьегӀаш дешех хир ю хьуна. أمشاطهم من الذهب والفضة, цара шайн меш шаръечу хенахь, шайн корта хьокхуш хила йолуш йолу яхка а тӀехь дешех детех кечйина хир ю хьуна. مجامرهم الألوة, церан шайн тӀаккха адамо садоӀучу хенахь, адаман хӀун еза, адаман хӀун еза, йогу цӀе, ало дукха еза адаман. Иштта цуьнах, тӀаккха ялсаманен чохь, тӀаккха эца адаман дуьнен чохь деза хила долуш долу хӀума, цуьнах туьлла дезий долуш хӀумаш хир долуш ма дай. Церан шайн хьалха йолу цӀе, и ало чохь хуьлуш хила йолуш йолу хӀума, и ало чу юьллуш хила йолуш йолу хӀума, иза а, тӀаккха чӀогӀа шен тоьлла кечйина хир ю хьуна иза, езачу хӀуманах хир ю хьуна иза. ورشحهم المسك, юха цара хьадолуш долу хьацар, иза миск хир ю хьуна. Йиъ йолу яам, иза дуьнен чохь долу хьал хир дац, йиъ йолу яам, цуьнан хьацар хир ду, и хьацар миск хир ю. ولكل واحد منهم زوجتان, хӀоранний а цу чохь шиъ хӀусамнана хир ю. يرى مخ سوقهما من وراء اللحم, уьш тӀех Дала хаза кхоьллина болуш, оццул чӀогӀа уьш ду къегина болуша, шайн дилханаш шугӀала, шайн даьӀахкаш тӀехь къаьсташ оццул чӀогӀа къегина хир бу уьш аьлла, вайн элчано хьахаво уьш, صلى الله عليه وسلم, من الحسن, шаьш тӀех хаза болуша, къегина хир бу уьш. لا اختلاف بينهم ولا تباغض. Дуьнен чохь дов довла, къовсам хуьлу, амма хьахо хуьлу, амма эцу ялсаманен чохь АллахӀ Дала адамегара и хӀума дӀадоккхур долуш ду. Хьахо цу чу хир яц, тӀаккха цабезамаш цу чу хир бац, тӀаккха девнаш цу чу хир дац, къийсамаш цу чохь хир бац. Хьуна лиънарг лаьаш хир ву-кх со, суна лиънарг лаьаш хир ву-кх хьо. АллахӀ Дала иштта цхьа дог долуш санна хир долуш ду адам цу чохь. Цундела элчано боху, къийсамаш хир бац, цабезамаш хир бац цу чохь. قلوبهم قلب واحد, гой шуна, церан дог цхьа дог санна хир ду церан дегнаш. يسبحون الله بكرة وعشيا, Ӏуьйренаш, суьйренаш, иштта АллахӀан тасбихьаш деш, АллахӀан хастамаш беш, уьш шайн ялсаманен чохь и ниӀматаш хьоьгуш хир бу уьш боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла-кх вай. Юуш хир бу уьш, молуш хир бу уьш, амма дуьнен чохь долу хьал, тӀаккха гӀуллакхе вахар боху хӀума и хир долуш дац цигахь, вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, догахь хьахийна, юха а кхечу хьадисангахь, вайн элчано цуьнга хаьттина хиллера, вай йиъча, мелча, иштта гӀуллакхе ваха везаш хуьлу, а ялсаманен чохь хӀун хир ду аьлча, вайн элчано элира, صلى الله عليه وسلم, оцу ялсаманен чохь и хир дац, ахь йиъ йолу яамех хьацар хир ду, и хьацар, тӀаккха миск хаза хьажа йогӀуш хир ду иза аьлла. Уьш цу чохь адамийн ницкъ, ялсаманен чу баханчеран адамийн, эцу ялсаманен чу ваханчун ницкъ дуьнен чохь санна дӀа а хир вац иза, жимма, тӀаккха хӀума кхаьлчий, цхьа кӀадлуш, я жимма цхьа волавелчий кӀадлуш, иштта хир вац иза. Иза дуьнен чохь волуш волу онда стаг, уггар ницкъ болуш онда стаг, цуьнгахь болу и санна 100 сов баьккхина ницкъ хир бу цуьнгахь боху вайн элчано, صلى الله عليه وسلم. Юуш хуьлийла иза, молуш хуьлийла иза, шен хӀусамненца хуьлийла иза, 100 стагехь болчун ницкъ хир бу цуьнгахь. Вайн элчано и боху, صلى الله عليه وسلم. Иштта ялсаманен чу уггаре хьалха гӀур волу кхоъ аьлла, хьахийна вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, кхин цхьа кхоъ ву. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен цхьаболу лайш, уьш ойбур болуш бу оцу эхартахь, шаьш дуьнен чохь болчу хенахь цара дина хила долуш долу цхьадолу белхаш бахьана долуш. Цара дуьнен чохь бина хила болуш болу цхьа дика белхаш бахьана долуш. Цара ялсаманенгахь хьалхе йоккхур ю цара, оцу ялсамане чу бахарехь. Ялсамане чу баханчохь лакхе йоккхур ю цара, даржанаш лакхарнаш шайна хиларца. Уьш муьлш бу хьуна аьлча, хӀара ислам бахьана долуша гӀазотехь дӀакхелхинарш бу уьш. Иштта шен элан муьтӀахь хила волуш волу лай хьахийна вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, миска а волуш, дуккха доьзал а болуш, хӀетте а нахегара хӀумма а ца оьхуша, шен мел хала далахь а, хьанна рицкъе а доккхуш, къа а хьоьгуш, шен доьзал кхобуш волу стаг хьахийна элчано, صلى الله عليه وسلم. Элчано боху шен хьадисангахь: عرض علي أول ثلاثة يدخلون الجنة. Шен гучуваьккхира, шен гайтира, ялсаманен чу гӀур болчарах, уггар хьалха шен умматах ялсамане гӀур болчарах кхоъ хьахийра, гайтира шена аьлла, вайн элчано хьахийна. الشهيد, хьалхарниг гӀазотехь дӀакхелхинарг, шолгӀаниг وعبد مملوك أحسن عبادة ربه, цхьана лай, хьалха лайш бара, хӀинца лайш бац, эца шен элан муьтӀахь хилла, цуьнан тешаме хилла, цуьнца дика хилла, чекхваьлла хилла волуш волу лай. وعفيف متعفف ذو عيال аьлла, кхоалгӀаниг хьахий элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нахегара йоьхуш вац, наха шена яларе гучуйолуш вац иза, дуккха а доьзал бу иза, бусина, и доьзал царна рицкъ латтош, шен дегӀаца къа а хьоьгуш, царна хьанал рицкъ доккхуш, и доьзал шен аьтто боццушехь, нахегара йоьхуш вац иза, я шен лур яцара те аьлла, шен цхьа а хӀума гучудаккха гӀерташ вац иза. ТӀаккха эцу юккъехула шен хала далахь, шен хьанал шен кийга рицкъа а доккхуш, шен доьзал хьанал рицкъанца шен доьзал кхиийна хилла волуш волниг, иза кхоалгӀа хьахийра вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьадисангахь вайн билгал долу. И сагӀа ца дехар, и сагӀа дехар бусалба динехь дика ца хилар, и сагӀа а ца доьхуш, нахегара долчу хӀуманах мелла лар а ваьлла, шен мел хала далахь, шен рицкъангахь мел гатто ялахь, шен къа а хьоьгуш, чекхваьлла хилла волуш волниг, иза а веза хилар хьагойту цигахь. ХӀинца чӀогӀа и цхьа жимма хӀума Ӏоттаделча, и сагӀа дехар чӀогӀа марзделла вай адам. Хьалха и сагӀа дехар чӀогӀа эхь дара. Хьанех сагӀа доьхуш вай, сагӀа доьхуш яй бохуш, нахана тӀехь вон хеташ дара. ХӀинца, тӀаккха сихха, тӀаккха и сагӀа деха дӀахуьтту вай нах. Да, бакъ ду, баккъала шен бох галбаьллачо сагӀа дехар кхин шена гӀо де аларх цхьа а галдала хӀума дац, гӀо да а деза, кхидерг да а деза, делахь а, и баккъала бох галбаьлла хилла волуш волчун бох галбоккхуш кхиберш бу-кх вай. Кхана Ӏуьйранна дӀа ма хьаьжжинехь, и цуьнан дала дезаш а ца хуьлу, тӀаккха хӀокхахь дала дезаш, баккъала дала дезаш меттиг баьллачу хенахь, иза ду моьттуш, тӀаккха адам юхадолу. Цунах аферисташ олу вай, шорта бу уьш. ТӀаккха хьахаделлачуьра цхьаберш шайн гӀуллакх доцучу кепара машенаш а хӀоттий, маларш а молий, шайн магамаш а муьлий, шайн кхин ерг а муьлий, хьер а бовлий, новкъахула лела а лелий, юха тоьхна машена йохуш, нехан машенаш йохуьйтуш, юха тӀаккха цхьа нашид а хӀоттийна, цхьа ролик а йоккхий, и роликаш дӀасакхийсабевлла. Вай цхьа ву бусалба ваша вара. ХӀокху бусалба вашина гӀо дийр дан хабар де, бусалба валахь тхуна. Къаркъа а малий, машен ма хехка, бусалба валахь. Цундела ша ахча дӀахьуьйту меттиг нагахь санна елахь, операци еш, кхидерг дан дезаш хӀума далахь, и хӀун ду, мила ду, талла а теллина, цигахь гӀо дан хьовса а деза, амма хьажа а ца хьовсуш, мича-мичахьа а, тӀаккха и соьмаш дӀасакхийдо ца деза. Оцу ялсаманен чу дуьххьара чу гӀур берш билгалбехира вай. Оцу ялсаманен чу гӀур болу тӀаьххьара ялсаманен чу гӀур верг. ТӀаьххьара ялсаманен чу гӀур верг, цуьнан тӀаьххьара чу веана воллушехь, жоьжахатен чу вага а ваьгна чу веана воллушехь, хӀетте а Дала муццал юхха ялсамани цуьнан елла. И билгалдоккхуш дийцар дуьйцур ду вай, тӀаккха вайн билгалдер ду, АллахӀ реза ван гӀерташ, къахьегна хилла волчун муццал йоккха ялсамани лур ю Дала тӀаккха. Мел даккхий ниӀматаш лур ду, и билгалдер ду вайна. Оцу ялсамане чу баханчеран хьелаш цхьатера хир дац хьуна. Цара хьалхе яьккхинарш хир бу хьуна, цара хаза нехан санна лакхе яьккхинарш хир бу хьуна. Уьш вай хьалха хьаха ма-дарра, уггар лакхе яьккхинарг иза вайн элча а волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. الجنة دار الحبور والسرور аьлла, ялсамане ю хьуна, الحبور والسرور аьлла, ши цхьана маьӀнангахь долуш долу ши дош хьадалийна, делахь цаьршинна юкъахь йолу башхалла хӀун ю хьуна аьлча, السرور милли хьанний хила долуш долу, хуьлуш хила долуш долу самукъавалар, самукъадалар ду, боккхавер ду. الحبور аьлча, аса حبور вукхунах маьӀнангахь кхин чӀогӀа ду иза. Кхин дала йиш йоцуш доккха самукъадалар ду и. Цундела ялсамане حبور, سرور а меттиг ю аьлла. ينسى فيها المريض مرضه. Дуьнен чохь цамгарца лазарш хилла волчунна, ша эцу чу кхаьчча хенахь, ша дуьнен чохь лайна хилла долуш долу лазарш дистур ду цуьнан. والمصاب مصابه, иштта дуьнен чохь шена баланаш белла хилла волчун, шена чу ма-ваьллинехь, ша дуьнен чохь лайна хилла болуш бу баланаш бистур болуш. والفقير فقره, иштта меттиг ю и ялсамане, дуьнен чохь къелла хьегна хила волуш волу стаганна, ша чу ма-кхаьччинехь, ша дуьнен чохь хьегна хила йолчу хало йицлур йолуш. والمقهور قهره, цхьамма шен ницкъ бина, шена зулам а дина, ша охьадеана хила волуш волчунна, шена бина ницкъ бицлур болуш. والسجين سجنه, харцонна ша набахти чохь латтийначунна а, шена дина хила долуш долу зулам а дицлур долуш. Иштта массо а ша лайна хила йолуш йолу хало йицйийр йолуша меттиг ю и ялсамане. И иштта меттиг ю хьуна иза, даьхни мичара доккхур дара те? Ӏа ваха, даа мала, гӀиллакх-гӀуллакх лело аьлла, и бала а хьоьгахь хир боцуш, я хьалхе муха йоккхур яра те, лакхе муха йоккхур яра, дарж муха доккхур дара те аьлла, и бала а хьоьгахь боцуш, я хӀара цамгар соьгара дӀа муха ер яра те аьлла, хьоьца цхьа а цамгар йоцуш, я со къан ца вала, ас хӀун лелор дара те аьлла, ахь цхьана а гӀайгӀа ян езар йоцуш, цкъа хьо къан ца вала. Я цхьаммо суна зулам ма дахьара аьлла, и ойла цкъа хьан коьрте а йогӀур йоцуш, цкъа хьуна цхьаммо зулам дийр доцуш. Я хӀусамера яра ас аьлла, ахьа цкъа гӀайгӀа бала я ца езаш, хьан бӀаьрго дӀа ма луц, хьан гӀаланаш хир йолуш, тӀаккха я цхьа мостагӀа тӀе ма латахьара суна аьлла, хьуна цхьа а кхерам хир боцуш, иштта меттиг ю и ялсамане, шен чохь гӀайгӀа, бала, сингаттам боцуш, муххале а, даиманна воккхавер ву хьо, даиманна самукъадаьлла хир ву хьо. АллахӀ Дала ялсаман оланах дойла-кх вай. Элчано боху тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу ялсаманен чу, тӀаьххьара ялсаманен чу вогӀур верг хьахийна цо. Ца кхиало вай, делахь, йима дӀадолор ду вай. ТӀаьххьара ялсаманен чу вогӀун верг хьахий вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дера хьадис ду хӀара. И ялсаманен чу жоьжахатен чу гӀур ву иза. Цкъа дуьххьара шен цхьа къинош бахьана долуша, шегара яьлла цхьа ледарло бахьана долуша, иштта цхьаберш вай элира-кх, шапаӀатца кӀелхьарбевллаш хир бу, цхьаберш Дала шайн гечдина гӀур берш хир бу, цхьаберш шайн таӀзар жоьжахатен чу Ӏовшинчул тӀаьхьа тӀаккха ялсаманен чу гӀур бу аьлла. ГӀур ву, жоьжахатен чу ара мила вер ву, элира вай, АллахӀ Дела цхьаъ винарг. Ширках ларвелларг, куфраллех ларвелларг, элира вай. АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Иштта жоьжахатен чуьра ара муха вер ву иза аьлчи, тӀаьххьара жоьжахатен чуьра ара, цул тӀаьхьа кхин цхьа а Дала жоьжахатен чуьра ара валуьйтур волуш вац, боккха боху буй. АллахӀ Дала Ӏалашдойла аса жоьжахатенах. Уггар тӀаьхьа араваьлларг ву-кх. И араваьллачу хенахь а, жоьжахатенах летта хила йолуш йолу цӀе дӀа ца хедаш, я юха хьаллеташ, юха хӀара ведда, я жоьжахатин гела валаш дӀа а иккхина, юха иза, юха цӀе хьаллеташ, йоьлла кхин цӀе. Юха и цӀе дӀайовша, и цӀе тӀаьхьара, жоьжахатин цӀе тӀаьхьара ца йолуша, цхьа хан ялац, и хьаллеташ, и дӀайовш, иштта генавер ву аьлла, иштта хьахавина вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай шуна чӀогӀа жоьжахатин цӀе летта хилла цунах. Чуьра араваьлла, ша и цӀе шех дӀахаьддачу хенахь, жоьжахатин цӀе шех дӀа а хаьдда, жоьжахатина генаваьллачу хенахь, юха хьожур ву иза боху. Жоьжахатина юха хьожур ву иза. Цо эр ду боху: «Табаракаллази анджани минка». Ма беркате ву-кх, ма сийлахь ву-кх и АллахӀ, хьуна чуьра со араваьккхина, хьох со хьалхаваьккхина хила волуш волу АллахӀ Дела аьлла, иштта Далла хастам бийр бу цо. Бакъдолуш эр ду цо: «Шелла дика болх бина цхьа а вуй те тахана, Дала шелла дика болх бина цхьа а вуй те тахана?» Оцу жоьжахатин чу ша араваьккхина, шелла дика болх бина цхьа а хетар вац цунна оцу дийнахь. Оццула боккха иршачу белхах. Хьая, «Ма аӀтаху ахьадан минал аввалина вал ахирин». Хьалха дӀабаханчарах, тӀаьхьа тӀебаьхкинчарах цхьа а ван вуй те шелла дика болх бинарг Дала аьлла, оццула воккхавуьйр ву иза ша жоьжахатин чуьра араваьлча. АллахӀ Дала жоьжахатинах лардойла-кх вай. ИншааллахӀ, АллахӀ пурба лахь тӀедогӀучу хьехамехь и дийцар дуьйцур ду вай. Дала оцу ялсаман охӀланах дойла-кх вай. ТӀаккха молла кхайкхале и машенаш шех кхехкар боху. И цхьа жиммаца, гӀо ечи, цхьа жимма вай, цхьа жимма аьлчи, жимма юха догӀу вай, юха цхьа жимма хан ма яра, юха хьера догӀу вай. Вай цхьаберш болу, цхьаберш ша мела а туша, ша хаза лелаш бара. Делахь и чехка лелаш берш вайнаш бу уьш. ТӀаккха шайн чуьра ара волуш везала. Уьш кегий бу, царна дӀахахка а бен ца хаьа, хӀинца машена хьовсанча гулаш яц цхьаьнгахь, хӀинца тӀеман яц цхьаьнгахь машен. ТӀаккха оцу машено стаг вуьйцу, стаг сакхто цо, массарна хууш ду иза, вай бераш а дайна. ТӀаккха оцу дуккха меттигашкахь лаза а дина, цхьадерш лазийча, и юьртдега, юьртахьедега ца далийтуш, дӀатаӀадой, кхуьнан цхьа мукъ баьлча а бен, цунна хаа ца хаьаш, юха тӀаьхьа. ХӀинца иштта хьан дохуш ду и бер лаздар, и бераш лаздар боху, тахана хьан бохуш ду иза. И машенаш тӀехь берш меллаш лелаш бац. И бераш школе даха а деза, хьадахка а деза, тротуар яц вай. Дехьа долу меттиг яц вай, дукха баьхна. ТӀехула тӀе тӀера йолчара муххале а, обочина тӀе ваха а ца ло, хатта бу цигахь, е вон бу цигахь. Цхьа жимма мел ваьлла, машина цӀа бина, трасса тӀе а ваьлла, ца волу иза. Тахана вай гатта бина бу хьан некъаш. Ша верриге некъа вала вай. Ша верриге ара, цхьа оккхур ара ву, юха вукху дехьа цу гетта, и кхин ара вала вай. Чу кхочуш ма дай вай. Делахь, цхьа жимма ду вай, суна, гӀаддайша, нагахь машина сацо меттиг тера ял, чу уьш беш, чӀогӀа кӀезиг бу. ЧӀогӀа кӀезиг. Цундела, бер бовла меттиг яц, дукха дац. ДӀаса ца баьхкий ца бовла, школе ца бахчий ца бовла, учительш бу дӀаса лела безаш. ТӀаккха садикехь лелаш берш бу дӀаса лелаш. Нах жаловаться до, светофор ца йо боху. Бераш лелаш учитель яра хьан. ТӀаккха до шен вукхан зелен красный балетина. Дехьа долу бер бо, хӀорр, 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 дехьа йо. Ва субханаллахӀ, бусалба стаг хӀун де иштта? Вицвелла верг хила там бу, наггахь вицвелла дехьа волу хила там бу, делахь, каждый вицвелла волчу ма вац иштта. Ахьа ву дан, эй, аьлча, со сиха вара, валлахӀи, биллахӀи, ва таллахӀи, цхьана метте хьо сиха. Я хӀумма еш ма вац, я шик ваха йолуш ма вац. Хьан синтӀера ма ара вара. Юха кхана Ӏуьйранехь цхьа бер ма лазийнехь, цхьаьна дӀа а летта, иза хьайн дена балех вала вала. Я хьайн нахана балех вала вала. Меллаш вон, дукха дахарш, меллаш лела. Ламаз дечу замангахь мукъа шайн зуламаш дӀа а йий, хьан жим АллахӀа эхь хета мукъа, хьан жим хӀума а хилийта шайна. ДӀа ламаз деш хир ду, къаьстина пхьуьйра ламаз деш. ДӀахьежа шу йолуш, инзаре дукха Ӏалам бу ара. Хьо дӀавоьдучу хенахь машенца хьо ара вала вуьтуш ван вац, дӀахедаш я яц и машен. Вай баккъала бусулба нах вай далхьари, вай баккъала бусулба нах далхьари, вай цхьа машен цхьана метте меттехь хила езаш яцара, азан дечу хенахь метте чохь хила дезаш дара вай. Хьо чу йоьхуш болчу сий тӀе а кхийдаш, дӀалелаш ду вай. ХӀара еха яра, я багахь бусулба бахара, валлахӀи, ялсамане ма хир йолуш яц. Ас хьайя Ӏала салат аьлча, бусулба стаге хьан вола боху. Хьайн синкъерам хьадита, хьайн ловзар хьадита, хьайн машен хьадита. Ма хьехаво. Хьайя Ӏалал фалахь, декъал хилар хьан вола, ма вала хьайя, субханаллахӀ. ГӀаттайчу уггар кӀезгниг эхь хета, хьо цхьана ган кхоьруш, кхайра дӀа ма агӀо. СубханаллахӀ. Ма тамашийна боху вай. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Аса юха тӀаккха боху, и светофор ларъяхьараш, и бераш, некъа обочина дӀасадоцу бераш лардахьараш, дӀаса бахкийтахьараш. ДӀасабоьдучаьрга боху аса. ДӀасабоьдучара наг воцчо светофоро юьртахь ларъеш яц. Ларъеш яц, хьанна новкъа ма дац, уьш вай бу, вай вай ду церан юкъа лелаш. Массара а дӀаса ца даха ца довлу. Кхечу юрта ваханчу хенахь, ас даимана олуш ду, шуьга а боху, саьрга а боху, кхечу юрта ваха, кхин чӀогӀа ларвала везаш ву хьо. Кхин чӀогӀа ларвала везаш ву хьо, хӀунда? Ахь цхьа